continued throughout the night as U.S. Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad. Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace. Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route. We're not missing this party. Jackson, get your ass on the line now! We got hostiles moving in from the north! Bravo 6, we're clear of the block. Thanks for the assist. Move down the left flank and provide supporting fire. Out. Enemy air assault! Get ready! They're moving up on our flank! Grab an RPG and take out those choppers. Right flank! They're moving in on the right flank! Bravo 6, possible ambush area up front. We'll, move up when you've cleared the area ahead of us. Over. Watch for silhouettes on the rooftops. Marines stand clear. We're gonna get some rounds into those buildings. Gunner! Two-story building at 1 o'clock! Ground floor! Target acquired. Fire! Up! Gunner! Two-story building at 1 o'clock! Second floor! Target acquired! Possible ambush area up front. We'll, move up when you've cleared the area ahead of us. Over. Watch for silhouettes on the rooftops. Marines stand clear. We're gonna get some rounds into those buildings. Gunner! Two-story building at 1 o'clock! Ground floor! Target acquired! Fire! Gunner! Two-story building! 11 o'clock! Second floor! Target acquired! Silhouettes. Briggs, keep them pinned down from here. Bravo, head out back and flank them from the right. They're pulling back! Stay sharp! It could be a trap! Private! Come on, let's go! Private! Get to cover! Move! Breaching, breaching! Hold right here! Enemy tank coming up the road! War Pig, Bravo 6, T-72 behind the building at your 10 o'clock. Can you engage? Over. Roger that, Bravo 6. I got him on thermal.